Uni, anak Uni di ma karajo ni? Anak Uni kan duo, nan laki-laki alhamdulillah lah jadi dosen, nan padusi jadi PNS nyo. Ui, hebat-hebat anak Uni yo. Tu yang dosen tu di ma nyo maaja ni? Dakek-dakek siko nyo. Tu ha, di Universitas Sumatera Tengah tu. Tu nan yang gadih di ma nyo ni? Lai dakek nyo. Tu mah di kantor lurah Angso Duo. Iyo, cengeh-cengeh lo anak Uni yo. Ah, tu iyo nyo. Sia lo nyo ka ditiru dah kalau ndak amak e ko. Anak situ di ma karajo e? Anak kami baduo lo, padusi kaduo ne. Yang ciek lai pramugari, yang ciek lai model. Onde, lah, santiang lo anak Uni mah. Pramugari di ma tu? Alhamdulillah, 2 tahun yang lalu nyo tarimo di Singo Air. Lah 3 tahun nyo kini karajo ko mah. Oh, tu nan model tu. Di ma modelnyo? Lai nak model itu-itu jo. Lai tapakai nyo, peragawati di Istana Pagaruyuang batutu mah. Oh, biaso e, kalau lah jadi model Istana Pagaruyuang tu, sabanta lai ka jadi model go international lah tu mah. Amin. Atu, kawan Uni yang aniang ko jo, di ma karajo anak e tu? Deh, anak awak ndak karajo doh ni. Oh, ndak baa doh, saba-saba jo lah dulu. Alun razaki lai tu doh. Ndak baa tu doh ni. Anak gadih awak nan pramugari tu lamo jo manganggur den ni tu mah. Basaba awak ni, rajin badoa, rajin baraja. Untuang-untuang dapek karajo nan di hati. Iyo, yang penting awak sabagai urang tuonyo tetap support dan magiah semangat ka anak-anak tu. Iyo, tetap semangat, berjuang, untuang-untuang dapek karajo nan tapek bisuak. Baa lai Uni, anak awak ndak karajo ni, tapi pegawainyo yang karajo, ado 3.000 pegawai di kantuanyo.